الحمد لله الذي أمرنا بكثرة التوبة وكثرة الأذكار. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأغيار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يقوم الناس لله الواحد القهار. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para hadirin hadirat, jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alamatu hubbillah hubbu dzikrillah. Tanda cinta kepada Allah, hubbu dzikrillah, cinta berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa alamatu bughdillah, dan tanda dibenci oleh Allah, tanda seseorang itu dibenci oleh Allah, bughdhu dzikrillahi azza wa jal, di hatinya tunah diletakkan benci kada katuju berzikir akan Allah. Nah, jadi ini hadis kita periksa ke diri kita masing-masing. Ujar Nabi, tanda cinta Allah, tanda Allah tu cinta lawan seorang hamba, maka diletakkan pada si hamba itu oleh Allah kecintaan untuk berzikir, mengingat Allah, menyebut Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi periksa ke diri nih. Namun kita berpikir secara ilmu tauhid bahwa Allah yang menciptakan kita dan Allah yang menciptakan perbuatan kita. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kalian dan Allah pun yang menciptakan perbuatan kalian. Maka nampak jelas di situ bahwa perbuatan hamba itu adalah kenyataan dari perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita bersyukur benar lawan Allah ketika kita dipilih oleh Allah bagian dari golongan orang-orang yang katuju berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita ini menjadi orang yang pilihan. Allah memilih kita untuk menjadi kenyataan dari pujian Allah untuk zatnya. Kalau kita ke belakang lagi berpikir nih, bahwa apa yang terjadi saat ini adalah kenyataan dari kehendak Allah di masa azali. Kada ada selisih. Napa-napa yang terjadi di dunia ini sampai berakhirnya
zaman sampai hancurnya alam semesta ini dengan terjadinya kiamat, semua anang itu sudah ditetapkan Allah, sudah dikehendaki Allah di masa azali, di mana di masa itu hanya ada Allah yang Maha Tunggal, hanya ada Allah Zat yang Maha Esa, tidak ada selain Allah di masa itu. Maka Allah telah menetapkan, Allah sudah menentukan, Allah sudah mentakdirkan apa-apa yang terjadi di alam semesta nang ini, termasuk menetapkan siapa-siapa orang yang beriman kepadanya, termasuk menetapkan siapa-siapa orang yang taat kepadanya, termasuk menetapkan siapa-siapa orang yang berzikir, banyak mengingat, banyak menyebutnya. Itu sudah di masa azali. Sudah di masa azali Allah menetapkan itu. Maka alhamdulillah, sekali lagi alhamdulillah, ternyata di masa azali itu ada kita yang dipilih oleh Allah, termasuk kita, kawitan kita, keluarga kita, termasuk orang yang dipilih Allah untuk menjadi golongan orang yang beriman kepadanya. Bersyukur kita, karena di masa itu tasara Allah. Amun Allah mahandaki orang itu kafir, maka ketika dunia ini sudah Allah ciptakan, kada akan tasulisih dengan apa yang sudah ditetapkannya di masa azali itu. Orang itu pasti akan terlahir ke dunia, hidup di dunia dalam keadaan kafir kepada Allah. Alhamdulillah, kita termasuk golongan orang yang beriman kepada Allah. Dan alhamdulillah, kita alhamdulillah seharusnya mun hakon berpikir di masa azali itu, alhamdulillah di masa azali itu ada kita yang dipilih oleh Allah. Ada nama kita yang ditetapkan oleh Allah, termasuk golongan orang yang berzikir menyebut nama Allah, berzikir mengingat Allah. Hari ini nih Allah sudah menetapkan di masa itu bahwa kita pada jam sekian hari Ahad tanggal sekian akan berzikir mengingat Allah, menyebut Allah. Dan ini adalah anugerah yang teramat besar yang Allah berikan kepada kita, yang Allah anugerahkan kepada kita. Dan itu adalah semata-mata cinta Allah, kasih sayang Allah kepada kita. Wa alamatu bughdillah, dan tanda murka Allah, tanda Allah tu murka, bughdhu dzikrillahi azza wa jalla. Allah letakkan di hati orang tersebut, Allah letakkan pada diri seseorang benci dengan zikrullah. Kada katuju berzikir menyebut nama Allah, kada katuju mahadiri majlis zikir, malahan
memusuhi, menyambati dengan orang-orang yang hadir di majelis zikir. Bukan majelis nang rugi, bukan Allah nang rugi apabila kita kada mau berzikir menyebut sidin, tapi sebenarnya kita nang rugi. Kenapa? Berarti Allah kada sudi namanya disebut oleh muntung kita. Allah kada sudi mulut kita yang kotor ini menyebut namanya yang agung, menyebut namanya yang besar, menyebut namanya yang suci. Allah kada sudi. Allah tegah mulut kita nang kotor ini untuk menyebut namanya yang agung itu tadi. Berarti Allah kada katuju toh. Allah kada katuju. Lihat aja. Amun kada ada taufik hidayah berzikir nang ini. Mun kada ada izin Allah, paribasanya biar nang dihiga awak orang berzikir. Mun kada ada taufik hidayahnya ada kawa. Paribasanya biar rumah betatai majelis zikir berat untuk melangkah. Paribasanya amun sudah dikehendaki Allah untuk berzikir biar jauh nang di manakah ringan aja hatinya untuk tulak, ringan aja kakinya untuk melangkah, karena memang pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala, pilihan Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, hikayatan anillahi ta'ala, bercerita, meriwayatkan daripada Allah. Ujar Allah hadis qudsi ini, ana ma'a abdi idza dzakarani wa taharrakat bi syafatahu. Ujar Allah, ana ma'a abdi, aku ujar Allah beserta hambaku, idza dzakarani apabila menyebut hamba akan aku, wa taharrakat dan bergerak-gerak, bi denganku, syafatahu dua bibirnya. Jadi waktu kita berzikir tuh kita sedang bersama Allah. Waktu kita berzikir kita sedang di hadrat Allah. Bapangnya amun hati lalau pang masih, amun hati lalai muntung aja nang berzikir, untung aja masih. Napa untungnya? Ay muntungnya tuh digunakan Allah untuk kebaikan, menyebut namanya yang agung, menyebut namanya yang suci, menyebut namanya yang mulia. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo, untung itu ada gampang-gampang. Orang nang kau mengucap la ilaha illallah itu mati hartan la ilaha illallah, surga tanpa hisab, surga tanpa iqab, tanpa siksa. Hartan mati la ilaha illallah, mati surga, karena la ilaha illallah ini kunci surga. Jadi untung walaupun hati kita masih lalau, hati kita masih lalai, hati kita masih kada kau mairingi zikir kita, hati terbang ke sana kemari masih, untung tetap untung. Yamutul mar'u ala ma'asya alaih, seseorang akan mati atas keadaan di mana dia hidup.
Ketika seseorang ini waktu hidup montongnya banyak mengucap la ilaha illallah, hendak mati kena la ilaha illallah juga kawan. Nah, jadi untung itu. Aku je Tuhan beserta hambaku apabila berzikir, dan bergerak denganku syafatahu, dua bibirnya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jadi orang nang kada mau berzikir tu orang nang kada hendak dekat Allah. Amun dibalik pahamannya, orang nang kada mau berzikir, orang nang kada mau umpat berzikir nih tu dini balik pahamannya nenek Allah kada hendak dekat lawannya. Allah kada maizinakan inya dekat kepadanya. Ya Pak, hati kita mengenai itu merasa Tuhan kada hendak kita dekat lawan sidin. Lalu muntung kita ditegahnya untuk berzikir. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, zikrullahi ta'ala bil ghadati wal ashi, berzikir mengingat Allah di waktu pagi dan petang, afdalu, lebih afdal, min darbis suyub fi sabilillah, daripada memukulkan pedang di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, afdalu dzikri la ilaha illallah, paling afdal zikir adalah kalimat la ilaha illallah. Di hadis lain Nabi mengatakan, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah, paling afdal sesuatu yang aku ucapkan ya Nabi, paling afdal sesuatu yang aku ucapkan dan para nabi-nabi sebelum aku ucapkan adalah la ilaha illallah. Maka untung benar kita nih, untung benar kita ketika mulut kita nang banyak dosa nang ini, kau mengucap la ilaha illallah, kau mengucap apa yang diucapkan oleh Sayyiduna Muhammad. Kau muntung kita mengucapkan apa yang diucapkan oleh para nabi-nabi selain Sayyiduna Muhammad. Berarti kita nih untung benar nih, dapat kemuliaan luar biasa, dapat anugerah luar biasa. Muntung kita nih kau mengucap apa yang diucapkan oleh Sayyiduna Muhammad. Ujar Nabi tadi napa? Afdalu ma qultu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illallah, sepaling afdal sesuatu yang kuucapkan dan para nabi-nabi ucapkan la ilaha illallah. Jadi waktu mengucap la ilaha illallah tuh, la ilaha illallah, ingat jangan dipandang kisah diri lagi, jangan memandang aku nang mengucapkan, aku nang berucap la ilaha illallah. Nah apa? Bila hendak syuhudul af'al, ini perbuatan Allah. Nah, bila hendak jalan nur, ini pandang, ini Nabi nama ucap, karena ujar Nabi paling afdal nang ku ucap. Karena seandainya kada berkat Nabi, kita kada cagaran bisa mengucap la ilaha illallah. Dan Nabi selalu mengucap la ilaha illallah. Jadi nang dipandang aku ni berkat Nabi, kau mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berkat Nabi kau mengucap la ilaha illallah. Karena ini memang ini zikir amalan Nabi. Nah akhirnya kayaknya pahilang diri ini kada lagi nang dipandang aku nang berzikir la ilaha illallah nih hilang, karena seorang nang tenggelam dalam memandang ini berkat Rasulullah nah, berkat Rasulullah nah.
Kalau kita nang diingatakan Rasulullahnya aja lagi, nang timbulnya Rasulullah aja lagi. Nah, bila nang kawa kayak itu orang ini dia muntungnya berzikir tapi batinnya sedang bersalawat dengan Nabi dengan salawat nang kada berhuruf kada bersuara, yaitu mutabaah bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi mengucap itu, kalau hilangakan kitanya nang dipandang, nabinya nang mengucap la ilaha illallah, maka itu ngarannya salawat nang kada berhuruf kada bersuara. Kada lagi seorang nang timbul nabinya aja lagi. Nah itu harat benar nih tuh bila kawan itu. Untung berzikir tapi batin bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat nang kada berhuruf kada bersuara itu adalah batin ini melihat Nabi. Ma haqiqatul mutaba'ah, ujar Nabi, ru'yatul matbu' fi kulli syai', melihat nang diikuti pada setiap sesuatu, melihat dengan mata hati. Nah, yang dengan menggenang keingatan lawan Nabi bang, jadi Nabi paling afdal zikir nang ucapkan la ilaha illallah. Jadi la ilaha itu ucapan Nabi, kita mengiringi Nabi. Jangan memandang kisah diri kita lagi, ingatakan nabinya. Kemudian waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uzkurullaha dzikran khamila." Sebutlah oleh kalian akan Allah akan sebutan khamil yang tersembunyi. Qila wa ma dzikrul khamil? Apa zikir yang tersembunyi, jar sahabat? Qala, berkata Nabi, az-zikrul khafi, zikir yang samar. Nah, nang semalam sudah dijelaskan, zikir nang khafi itu adalah zikir yang disebut dengan al-musyahadah, memandang Allah dengan rasa. Nah, memandang Allah dengan rasa artinya melihat nih gawian Allah, nih perbuatan Allah. Atau termasuk juga zikir khamil juga adalah tafakkur tentang nikmat Allah. Kayak kita hari ini nih, amun nang berpikir tadi, nang tadi di awal dijelaskan tadi bahwa kita nang ini nah disayangi Allah, kita dicintai Allah karena kita dipilih oleh Allah, termasuk golongan orang yang berzikir mengingatnya. Amun kada Allah cinta, amun kada Allah sayang, berat kaki melangkah menuju tempat majelis zikir semacam nang ini. Amun kada dicintai Allah, kada disayang Allah, hati kada akan tabuka untuk hadir di majelis semacam ini. Biar parak, tapi bila cinta bicara, kalau Allah nang mencintai hambanya, jauh macam apa aja datang aja toh, karena tarikan cinta Allah itu tadi. Nah, berpikir nih toh, itu masuk zikir khafi. Termasuk zikir khafi tafakkur tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tafakkur nikmat, membuahkan hamba ini cinta lawan Allah. Nang sebenarnya apa? Hamba itu kada akan bisa cinta kepada Allah sebelum Allah nang cinta kepada hamba. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, afdalul ibad darajatan indallah yaumal qiyamah adz-dzakiruna Allah katsira. Paling afdal hamba derajat di sisi Allah adz-dzakiruna Allah katsira, orang yang berzikir akan Allah, akan zikir yang banyak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, khairu dzikri adz-dzikrul khafi, paling baik zikir, zikir nang tersembunyi. Wa khairul ibadah akhaffuha, paling baik ibadah itu akhaffuha nang ringan. Ringan karena istiqamah, itu maksudnya
karenanya istiqamah lalu jadi ringan, tuh paling baik ibadah. Jadi jangan salah arti. Paling baik ibadah yang paling ringan, yang paling inting ya. Aku inting 2 rakaat aja. Jadi misalnya sembahyang duha 8 rakaat atau 2 rakaat. Mohon hadis nang ini berarti 2 rakaatnya paling ringan, paling inting, 2 rakaat aja lah. Paling baik ibadah nang paling inting, nang paling ringan, berarti ambil 2 ay afdal daripada nang 8. Nah maksudnya paling baik ibadah nang ringan digawi karena istiqamah, karenanya rutin. Nah dengan rutin nang itu, ini bisa kita ambil contoh lah, misalnya kayak sembahyang duha, memang itu ada 8, itu paling nang digawi Nabi 8. Nah nang bagi kita apa bagi kita ambil nang paling ringan dulu 2. Nah 2, 4, 3. Nah lalu nang mana nang kawa istiqamah, biar 2 aja, tapi kita istiqamah itu untuk kita itu yang paling baik. Itu paling baik nih tetap dengan istiqamahnya kita. Ringan karena diistiqamahkan. Itu kayak baca Quran tuh paling baik napa nang kita kawa istiqamah. Kawa istiqamah. Amun orang baca Quran sekali duduk sahajus berbulan-bulan parainya. Lawan orang sekali duduk salambar aja tapi istiqamah nanar saben hari. Nah itu nang paling baik. Artinya sepaling baik ibadah itu akhaffuha nang ringannya, nang diistiqamahkannya. Itu maksudnya itu. Wa khairur rizqi ma yukaffi, paling baik rezeki ma yukaffi, sesuatu yang mencukupi. Sesuatu yang mencukupi. Masing-masing orang beda nenek. Ada orang yang cukup rezekinya sedikit, ada orang yang cukupnya secara zahir rezekinya harus banyak karena banyak tanggungannya juga. Nah intinya rezeki yang paling baik, rezeki yang mencukupi hati sehingga hati itu qanaah, sehingga hati itu kau bersyukur karena hatinya tercukupi. Bukan nafsunya, amun nafsu kada mau cukup, amun nafsu kada mau cukup nafsu nih. Jadi sepaling baik rezeki nang mencukupi hatinya sehingga hatinya kau bersyukur. Mun nafsu kada mau cukup, itu sudah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Al-Imam Abu Laits rahimahullah berkata, man hafidha sab'a kalimatin, siapa memelihara, ma'amalakan sab'a kalimatin, 7 kalimat, fahuwa syarifun indallahi ta'ala wal malaikah, maka ini orang menjadi mulia di sisi Allah dan di sisi malaikat. 1 fadilatnya, wa yaghfirullahu dzunubah walau kanat mithla zabadil bahr. Yang kedua, Allah akan mengampuni dosa-dosanya sekalipun dosa itu seperti buih di lautan. 2 fadilat sudah nih. Kemudian yang ketiga, wa yajidu halawatat ta'ah, dia akan mendapati manisnya taat, dia akan mendapati lezatnya taat. Jadi berzikir lezat, sembahyang lezat, baca Quran lezat. Aran lezat ini ada kisahnya nyaman tiba. Wa yakunu hayatuhu wa mamatuhu khaira, dan adalah hidupnya dan matinya khairan, dalam kebaikan.
ketikanya hidup dalam kebaikan, dia berada dalam lingkungan yang baik, rumah tangga yang baik, dan ketika mati dalam kebaikan, husnul khatimah, kau mengucap la ilaha illallah. Jadi pelihara amalakan 7 kalimat ini nang termasuk zikir nang kita bahas nih. Jadi kada perlu nang banyak macam-macam sekian 10.000, 20.000 kayak kita nih himmahnya bilang lamah benar sudah. Zikir 10.000 tak umat tuh bang, 20.000 amalakan 7 kalimat zikir nih maka kita akan mendapatkan fadilat. Pertama, kita akan menjadi orang yang mulia di sisi Allah dan di sisi malaikat. Yang kedua, dosa-dosa kita akan diampuni Allah sekalipun dosa itu sebanyak buih di lautan. Yang ketiga, kita akan mendapatkan lezatnya taat, lezatnya ibadat. Nah, yang keempat, hidup kita, mati kita dalam kebaikan. Al-ula, yang pertama amalakan ayyaqula inda ibtida'i kulli syai', bahwa dia berkata ketika memulai tiap-tiap sesuatu yang baik, apa? Bismillah. Hendak makan, bismillah. Hendak guring, bismillah. Hendak keluar pada rumah, bismillah. Nang bagus tuh ada sambungannya, amun ada sambungannya ada bapak. Tapi nang sudah ada ketentuan dari Nabi lah, bila hendak keluar rumah, bismillah, tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah. Apabila orang membaca itu tuh kufita waruzikta, dicukupi engkau, waruzikta, diberi rezeki engkau. Malaikat mendoakan itu. Seandainya kada juga bismillah cukup, sudah cukup. Nang penting bismillah itu dimuntung tapi di hati ini harat lagi bila kawa kayak ini orang bismillah dengan Allah, dengan pertolongan Allah, dengan izin Allah. Makan, awalnya makan. Ingatnya, amun kada Allah nang menolongi aku dah kau makan. Rezeki kuni siapa nang mendatangkan? Allah. Ada bersyukurlah isinya itu intinya. Ingat Allah nang beri rezeki, amun kada Allah nang mendatangkan, kada kau makan. Muntung kawa beungap, kawa mengunyah, kawa menaguk Allah nito. Nah itu puinnya bismillah nito tuh. Bismillah dengan Allah, dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah. Tapi seandainya deh hati kedakawan itu bismillah muntung aja dahulu, syukur itu syukur. Muntung kawa mengucap bismillah itu syukur. Wa tsaniyatu ayyaqula inda faraghi kulli syai' alhamdulillah. Bahwa dia berkata ketika selesai tiap sesuatu alhamdulillah. Saya kira jangan jadi orang sombong nang ada ingat sama sekali lawan Tuhan. Seorang kau menggawin apa-apa alhamdulillah. Nah bercontoh makan tadi, tuntung makan alhamdulillah. Cukup sudah nih tetap menhandak disambung alhamdulillahilladzi at'amani hadzal ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi aku ini makanan, dan Allah memberi rezeki akan aku dari ketiadaan daya dan upayaku.
dari ketiadaan kekuatanku, semuaan Allah. Siap mun kita manusia nang ini pak hendak nang saraba ada aja, caka ada toh. Anak ini ada, anak ini itu di surga toh. Tapi di dunia ini apa? Amun kada Allah nang menggerakkan hati seseorang, kadena hakun behumaknya lagi orang. Hendak nang saraba ada aja lagi. Kadena nang behumaknya lagi. Kadang hakun jadi buruhnya lagi, ada hakun jadi nang susuruhan orang lagi. Tapi kita alhamdulillah ya, hendak makan tersedia, hendak ini ada. Allah mendatangkan, Allah nang menggerakkan hati orang. Bersyukur kita, dan orang-orang yang menggawin itu tuh napa nangaran kehendak Allah leh, kahar Allah nih tuh. Allah maha memaksa lawan hambanya kehendak Allah ini senang. Bedanya kalau kita memaksa orang sarik terpaksa menggawi. Tapi kalau Allah yang memaksa hamba sukarela malahan senang lagi. Orang yang ditakdirkan Allah tuh jadi petaninya senang, apalagi melihat nang ditanaminya itu menguning, cagaran mengatam, senang, jadi duit, bahagia laginya. Itu karena Allah nang mahandakinya itu. Orang yang jadi buruh bahagia lagi dengan keadaannya. Sudah mengangkat baras dari pabrik, dari ke gudang, dari gudang ke pasar, macam-macam, dapat duit, senang. Kita kada pernah berpikir sebenarnya itu seandainya kita di posisi mereka tuh kayak apa? Ada membayangkan nih, orang-orang kota yang kada bisa bahuma, kada bisa mengatam nih apa? Siup sakok. Tapi itulah Allah Ar-Razzaq nang maha memberi rezeki. Wa tsalitsah nang ketiga ayyaqula idza jara ala nafsihi ma la ya'ni astaghfirullah. Bahwa dia berkata ketika berlaku atas dirinya sesuatu yang kada bermanfaat. Astaghfirullah. Apalagi sesuatu yang memudaratkan inya nang kada bermanfaat aja nang digawinya. Astagfirullah. Minta ampun ninya. Minta ampun. Apalagi tegawi maksiat, tegawi dosa, maginnya astagfirullah. Nah, artinya nang bagus tuh. Nah, bila imbah sembahyang Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Itu bila orang mengamalkan itu istighfar itu, dia diberi pahala sebilangan orang beriman, laki-laki bini-bini, mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Banyak benar pahalanya itu. Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Satu, diberi pahala sebilangan orang beriman, laki-laki bini-bini, mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Nang kedua, orang nama amalkan istighfar semacam itu, dia akan termasuk golongan kekasih Allah yang dengan berkat mereka Allah turunkan rahmat ke alam semesta. Berkat mereka Allah turunkan hujan ke alam dunia. Nah, bahasa anunya orang yang istiqamah mengamalkan istighfar semacam itu, dia akan termasuk golongan wali daripada wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Cuma orang wali ini ada nang tahunya wali, ada nang kada. Ada nang merasa, ada nang kada. Istiqamah mengamalkan istighfar itu. Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Habis sembahyang subuh 27, habis zuhur asar maghrib isya 11. Nah itu ijazah guru sekumpul.
Warabi'ah ayyaqula lahu idza arada fi'la. Yang keempat, bahwa dia mengata apabila menghendaki satu perbuatan atau menghendaki berjanji ini dan itu, dia mengata insyaallah. Jadi insyaallah itu bila kita berjanji ucapkan insyaallah. Di hati dasar bujur hendak menunaikan janji nito. Di hati bujur waktu mengucap insyaallah tuh. Nah, perkara artinya esok harinya kita ada uzur lalu kada tagawi nang napa nang dijanjiakan nito, kita kada jadi masalah nito, kita kada termasuk golongan orang nang munafik. Tapi bila di hati ketika ujar orang lah esok datang, di hati nih sudah kada hendak datang, ba insyaallah, padahal di hati kada hendak. Itu munafik, itu ciri munafik, ada alamat munafik. Nah ujar Nabi, wa idza wa'ada. Nah, Abu ujar Nabi apa? Idza tumina khan wa idza hadatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa. Apabila berjanji menyalahi. Artinya waktu berjanji itu nah, insyaallah aku datang. Walaupun insyaallah aku esok datang. Walaupun insyaallah, tapi di hati sudah niat kada hendak mendatangi. Itu tanda munafik. Tanda munafik nang ujar Nabi bila berjanji menyalahi. Tapi bila nang waktu kita diminta orang ini menggawi ini, ujar kita insyaallah, dimuntung dasar hendak menggawi, dasar hendak tulak misalnya, ternyata kada, itu kada jadi kada berdosa dan kita kada termasuk golongan munafik nang disabdakan Nabi itu. Ada wahin ini pinanya bila insyaallah nih kada pinanya, akhirnya orang lalu kada yakin dengan insyaallah. Kada yakin lah aku besaruan lah karena hari anu ditanya insyaallah, jangan be insyaallah jurang, jangan insyaallah bepasti aja jurang. Nyaman kami mahadangi kan akibat napa? Akibat kebanyakan kita juga salah memakai insyaallah. Insyaallah ini modelnya tuh model lang kada pasti nih tuh. Padahal kalau orang beriman paling harap insyaallah sudah, paling harap insyaallah. Maka berpahala bila mengucap insyaallah itu berpahala dan berkah kayaknya. Napa nang dijanjikan isok tuh dengan berkat saling berjanji insyaallah tuh jadi keberkahan kayaknya, baik nang meminta atau nang dipinta. Itu jadi berkah karena di Quran wala taqulanna li syai'in idza aradna an naqula lahu apa wala apa nang di Quran surah Kahfi apa? Nang insyaallah ada kalau di surah Kahfi itu ada kalau ini bila bercabut-cabutnya Pak. Nah, di surah Kahfi itu artinya orang beriman itu cirinya bila hendak menggawin apa? Nya ba insyaallah, itu paling harat sudah kalimatnya, paling harat sudah. Jangan diubah-ubah menurut orang beriman doh. Kemudian wal khamisah nang kalima ayyaqula idza istaqbala ilaihi fi'lun makruh la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bahwa seseorang mengata apabila menghadap kepada dia gawian nang dibenci, gawian nang berat atau masalah nang berat, banyak yang mengucap la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sarahkan ke Tuhan, sarahkan ke Tuhan, pasrahkan diri lawan Tuhan. Banyak yang mengucap la haula, tidak ada daya, wala quwata, tidak ada kekuatan. Akunin ya kada ada daya, akunin kada ada kekuatan,
illa billahil aliyyil azim, kecuali dengan Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Bagus diamalkan kalau ada masalah tuh baca 100 kali. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, 100 kali baca sehari. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, sambil menanu tuh sambil begenggam tangan kanan tuh. Nah, ini nang masalah nang kita hadapi. Nah, kati sebelah tangan kiri Bang Atik. Nah, tuntung la haula wala quwwata illa billah itu buka. Nah, seiring membuka tuh niatakan tabuka jua masalah kita, tabuka jua kesedihan kita, tabuka jua artinya problem kita. Seiring kita membuka tangan itu, insya Allah hilang tuh beban masalah nang apa. Karena dari la haula itu bentuk kepasrahan kita lawan Allah, bentuk pasrah kita lawan Tuhan. Dan Tuhan paling ketujuh dengan hamba nang apabila ada masalah kembali kepada Tuhan, kembali kepada Tuhan. Ujar orang nih, bila setiap masalah itu datang, itu sebenarnya adalah bahasa cinta Tuhan yang belum kita pahami. Jadi masalah-masalah nang datang itu sebenarnya bahasa cinta dari Tuhan. Sakira kita datang lawan sidin, sakira kita mendekat lawan sidin, sakira kita berpasrah besarah lawan sidin. Itu bahasa cinta nih tuh. Macam nitu Tuhan ma'anui kita. Macam nitu sakira kita kembali lawan Tuhan. Amun kada diuji Tuhan lawan masalah kita ini bisa kada ingat di Tuhan lagi. Nah, kada ingat di Tuhan lagi, ibarat jantung mulus saja, kada ingat memakai rim lagi, kada ingat menjejak rim lagi. Tapi amun jalan tu balubak lalu berhati-hati kita, beringat kita, belilihat kita. Nah, jadi begitu ada masalah itu sebenarnya adalah bahasa dari Tuhan, istilahnya bahasa cinta Tuhan lawan kita, sekira kita kembali. Nah, jadi ucapkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Luar biasa Tuhan naon kita. Nah, kemudian nang terakhir nang ketujuh wasabi'ah la yazalu yajri ala lisani fil laili wan nahar kalimatul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa mengalir atas lidahnya di waktu malam dan siang, banyak-banyak mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu nah ukuran banyak tuh macam apa? Ya, 1000 2000 jelas. Nah, paling tidak banyak mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ijazah guru sekumpul, ijazah Habib Zin bin Semit, ujar sidin wong berdua nih, sehari semalam itu jangan kurang dari membaca itu 360 kali. 360 kali, biar sambil berjalan, biar sambil santai, biar sambil artinya duduk-duduk lawan kekawanan, mengalir di muntung kita la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taulihi 10 kali dipandiri kawan, pandir ada bapak, panding ini mah ada terus. Kayaknya disambung pulang di satrana, waktu jaga tuku kah, waktu di kantor kah, waktu di pehumaan kah, nang panding jumlahnya itu 360 kali dan boleh bahalat pandir, boleh. Ada mesin sekali membaca itu harus tuntung 360 kada, boleh. Dihalat dengan berpandir nang lain sambil santai, sambil nang artinya waktu nang duduk-duduk lawan kawan kah, atau duduk di kantor kah, atau di dagangan kah mahadengi pembeli, atau waktu sambil baharaguan kah, nang penting ingat jumlahnya 360 kali. Dengan istiqamah kita mengamalkan itu, maka ujar guru sekumpul orang nama amalakan zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 360 kali saban hari, dia akan diberi Allah kebersihan hati.
diberi Allah kebersihan hati, mata batinnya akan tajam sehingga nampak kaina melihat di alam semesta nang ini keelokan, keindahan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Mata hatinya akan terbuka, dirinya akan diberi cahaya sehingga jiwanya akan penuh dengan nur, tarang. Dan bila sudah tarang itu, bila sudah tarang, melihat rahasia-rahasia alam semesta nang ini, melihat di balik alam semesta adalah nampak perbuatan Allah. Hakikat alam semesta adalah nampak wujud Allah Subhanahu wa taala. Ya zahiran fi kulli syai. Hai Tuhan yang maha nampak pada setiap sesuatu. Melihat pohon, ingat Allah yang menciptakan pohon. Melihat siapakah, ingat Allah yang menciptakan. Semuaan ingat, diingatakan Tuhan. Berkat apa? Berkat orang yang mengamalkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 360 kali. Asal istiqamah saban hari 360 kali saban hari. Jangan kurang, jangan lebih. Jangan kurang, jangan lebih, istiqamah, istiqamah itu. Saban hari itu. Sampai jadi nah. Apalagi pian bawa tasbih nih nah, bawa tasbih nih nah. Bawa tasbih itu buat ke kantong atau ke kalungakan kah? Hamilus subhah yuktab minal musabbihin. Orang yang membawa tasbih dicatat termasuk orang selalu bertasbih. Nah, selalu bertasbih walaupun kita ada mengatik karena ada tukang, karena ada pembeli bagi orang yang berjualan, karena yang diurusi bagi yang bagi di kantor. Tapi di saat kosong atik tasbih itu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada zikirnya, ada salawatnya. 10 kali taulihi, ada nama mandiri, ada bapak. 10 kali taulihi, ada gawian yang mesti diurus, gawe. Pokoknya 24 jam itu harus selesai 360 kali. Nah, bila kita mengamalkan 7 zikir ini nah, bila hendak nang apa aja, bismillah. Tuntung menggawe, alhamdulillah. Nah, kemudian lagi bila tagawi nang kada baik, astaghfirullah. Bila artinya hendak nang apa aja berjanji kah, insya Allah. Nang kalima, bila ada masalah nang berat nang kita hadapi, ucapakan. Banyak yang mengucap la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kemudian bila ada kana musibah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Bila kana musibah, tarabah bisa bida motor atau mendengar orang ada kana musibah, innalillah, kadang ada orang kematian, innalillah nih tak. Ada kawan-kawan kita masuk rumah sakit, innalillah je kita. Wah, kadang mati gedenya aja. Kadang ada orang mati, bila kana musibah, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Baik orang nang kana musibah atau kita seorang nang kana musibah, ucapakan innalillah wa inna ilaihi rajiun. Kami ini milik Allah dan kami kepada Allah akan kembali. Nah, kemudian yang ketujuh, banyak-banyak mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sehari semalam, jangan kurang dari 360 kali. Bila pian mengamalkan itu 4 pian dapatlah, 4 lah dapatlah. Yang pertama, pian akan menjadi orang yang mulia di sisi Allah dan di sisi malaikat. Yang kedua, Allah akan mengampuni dosa-dosa kita walaupun sebanyak buih di lautan. Yang ketiga, kita akan mendapatkan lezatnya ibadah, manisnya ibadah, termasuk ibadah sembahyang, zikir, nah, apalagi macam-macam ibadah. Nah, yang keempat, hidup kita dan kematian kita berada dalam kebaikan. Berada dalam kebaikan, hidup nang baik, rezeki nyaman,
Rajeki nyaman. Kadang ngalih. Nah, bila nang rajeki ngalih itu hidup kada baik ngarannya, hidup kada baik. Tapi bila hidup tuh baik, rajeki nyaman. Rajeki nyaman. Nah, kemudian mati baik, husnul khatimah. Mati membawa iman dan Islam. Nah, itu. Al-Fatihah. Suratul ladzina A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'ama yukabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassalihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Allah, kami para jemaah dan jamaah majelis taklim, zikir dan salawat riyadul muhibbin bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir, salawat riyadul muhibbin. Sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat. Juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma asli ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma fal ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin wajar azila ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barakat wa bal ni'mat wa bal rizki wa bal sihat wa bal quwat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala dunya wa azabil akhirah wa syarib anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabiyikal karim syara dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala
sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Karim. Minta doa pada jemaah sekalian lah, mudahan urusannya lancar, beres cepatnya. Kita sedang mengupayakan